le connaît. Donc Élie est orthodoxe de la Fraternité de l'Ouest à la paroisse de Colombelles. Il est retraité d'une carrière de psychologue et de psychanalyste avec son épouse Natacha qui nous a quittés l'année dernière. Il a 3 filles et 8 petits-enfants. Il s'est très jeune intéressé au chant liturgique et par la suite à l'histoire et à la théologie de la liturgie. Ils ont beaucoup œuvré avec Natacha pour la traduction et l'adaptation des textes liturgiques du slavon au français. Et on leur doit beaucoup pour ça. Ils ont aussi animé de nombreux stages de chant liturgique. Voilà, Élie, je te cède la parole. Merci. Bonjour à tous. À cette biographie, je voudrais rajouter une chose. C'est que, vous m'entendez bien? Il n'y a pas, bon, pas de problème. C'est que tout ce que nous avons fait, Natacha et moi, nous l'avons fait avec d'autres. Le principe, pour moi en tout cas, le principe du travail en Église, c'est de travailler avec d'autres. Ce n'est pas de faire des choses tout seul dans son coin, même si c'est très bien, des fois on fait… Bon, bien sûr, quand on écrit un livre, on l'écrit dans son coin, mais tout ce qui est de la vie liturgique, ça se fait avec d'autres. Alors, donc aujourd'hui, nous allons parler du carême de la Nativité. Après Pâques, la plus grande fête de la chrétienté est celle de la Nativité du Christ. Il est d'usage en Orient de l'appeler la Pâque d'hiver. Si cette appellation se justifie pour des raisons symboliques, elle se justifie également en pratique dans la vie liturgique. On retrouve dans la préparation de Noël et surtout pendant la période de l'avant-fête certains traits qui sont propres à la préparation de Pâques. Toutefois, si les offices qui y préparent sont contenus dans un livre liturgique, j'entends pour Pâques, sont contenus dans un livre liturgique spécial qui s'appelle le Triode, pour la préparation de la Nativité, il faut picorer par-ci, par-là, des textes dans les ménées du jour. Je vais faire comme certains professeurs, je vais me taire quand j'entends des bruits parasites. Mais avant d'y pénétrer, signalons que la fête de la Nativité de notre Seigneur est apparue d'abord à Rome vers 354, avant d'être adoptée en Orient vers 376 pour Antioche et seulement après 430 à Jérusalem. Avant ces dates, l'Orient connaissait une fête unique pour la naissance du Christ et son baptême. Je vais diviser mon exposé en deux grands chapitres, si vous voulez, le temps préparatoire et après il y aura l'avant-fête proprement dite. Donc le temps préparatoire. Le jeûne de Noël, appelé Avant en Occident, dure 40 jours. Son début est fixé au 15 novembre, le lendemain de la fête de l'apôtre Philippe, qui est fêtée aujourd'hui. Philippe, donc l'un des 12, d'où son appellation populaire de jeûne de Philippe. La première référence liturgique à la Nativité a lieu au matin de la présentation au temple de la Mère de Dieu, le 21 novembre. Le chant de clôture, excusez-moi, mais c'est extrêmement gênant, j'entends des bruits parasites là. Qu'est-ce que c'est? Pourquoi est-ce qu'il y a des sifflements, je ne sais pas. Et ça continue. Il y a quelqu'un qui bouge. Si vous bougez un objet ou quelque chose comme ça, je pense que si votre micro n'est pas fermé, tout ça, ça s'entend et
Non, il y a des sifflements. Ça y est, j'ai coupé les micros des personnes. D'accord, merci Bénédicte. Donc, la première référence au matin de la présentation au temple de la Mère de Dieu le 21 novembre. Le chant de clôture de la première ode du canon des matines, bien sûr. Voilà, là il y a quelqu'un qui vient d'intervenir. Qui s'appelle Katavasia, est bien connu. C'est le premier Irmos du canon de Noël. Catherine. Le Christ naît, glorifiez-le. Le Christ descend des cieux, allez à sa rencontre. Le Christ est sur la terre, élevez-vous. Que toute la terre chante au Seigneur, que les peuples le célèbrent dans la joie, car il s'est couvert de gloire. Alors, ce texte est extrait du discours, 38e discours de Grégoire de Nazianze. C'est intéressant parce que donc c'est une référence très directe au texte patristique. Les autres qui suivent vont avoir comme Katavasia les autres irmis du canon de Noël. Ces irmis vont être ensuite repris aux matines de chaque dimanche. Nous les retrouverons aux vigiles qui commémorent des saints très vénérés, comme l'apôtre André, le premier appelé, le 30 novembre, ou Saint Nicolas, le 6 décembre. Dans nos paroisses, ils peuvent aussi être chantés à la liturgie pendant la communion du clergé. Ainsi, dès le 21 novembre, nous est exposé le but vers lequel nous nous dirigeons, la glorification du Christ qui s'incarne pour nous. Une fois de plus, comme nous l'avions vu pour la grande semaine, l'Église nous guide vers la fête qui s'annonce. Ici, comme l'étoile qui guidait les mages vers la crèche. À partir de ce moment, nous allons aussi trouver des strophes à la Mère de Dieu, Théotokia, qui nous préparent à la fête de la Nativité. Isaïe, réjouis-toi, accueille le Verbe de Dieu, prophétise à la jeune Vierge Marie qu'elle sera la fournaise ardente que le feu divin ne consumera pas. C'est le Gloire est maintenant du Lucernaire du 9 décembre. Lors de grandes fêtes, certaines strophes conclusives au Lucernaire ou aux apostiches ou encore aux laudes ont pour sous-titre « Avant fête ». Ils annoncent que, je cite, « le soleil sans déclin vient de naître à Bethléem » ou encore, à l'occasion de la fête de Saint-Nicolas, nous chantons « D'où viens-tu, ô Vierge inépousée? De qui es-tu née? Comment portes-tu dans tes bras le Créateur? Combien grands et glorieux sont les mystères que nous voyons s'accomplir en toi, ô très sainte. Aussi, comme don, te préparons-nous sur terre la grotte, nous implorons le ciel de te donner l'étoile, alors que les mages viennent de l'Orient vers l'Occident, pour contempler dans la crèche le salut des hommes enveloppés de l'ange. Théotokion des apostiches de la Saint-Nicolas. le 1er décembre, l'Église fait mémoire de Naoum, qui prophétisa la destruction de la ville de Ninive pour son impiété, tandis que sur les montagnes, un messager annonce la paix au peuple. Le 2 décembre, elle invoque le prophète Habakkuk, qui prédit que Dieu, je cite, est sorti pour le salut de son peuple, pour sauver son Messie. Le 3 décembre a lieu la mémoire de Sophonie, qui prédit la délivrance de Jérusalem de la captivité et la présence d'un, je cite, Seigneur Dieu sauveur, qui rassemblera les affligés.
voyez, tout ça, des références à la Nativité, bien sûr. La fête de la conception de la Mère de Dieu par Sainte Anne, le 9 décembre, est une nouvelle occasion pour l'Église de nous annoncer la venue du Sauveur dans le monde. Ainsi, à gloire et maintenant du Lucernaire, nous chantons Mystère inconnu des anges et des hommes, aujourd'hui dans les entrailles de la chaste Anne est portée la servante de Dieu, Marie, destinée à être la demeure du roi de tous les siècles. ici, avant même qu'elle soit née, le rôle de la Vierge dans l'histoire du salut est annoncé. Le 16 décembre, nous faisons mémoire du prophète Agé qui lance un appel au peuple à revenir vers Dieu et, je cite, annonce à tous la délivrance salutaire. Enfin, Daniel, le plus grand parmi les prophètes commémorés dans ce temps de l'Avent, est célébré le 17 décembre avec les trois adolescents, Sédrac, Misac et Abdenago. On sait que Daniel, dévoilant le sens du songe du roi Nabuchodonosor, lui annonce que, je cite, « Le Dieu du ciel suscitera un royaume qui ne sera jamais détruit. Il brisera et anéantira tous les royaumes, de même que tu as vu une pierre se détacher de la montagne sans aucune intervention de la main et briser le fer, l'airain, l'argile, l'argent et l'or. » Dans de nombreux textes, l'Église chante cet épisode en désignant la pierre comme image du Christ et la montagne comme image de la Vierge, à laquelle on donne le nom de montagne ombragée, en référence à l'esprit qui l'a couverte de son ombre au moment de l'Annonciation. Ainsi, nous chantons aux gloires et maintenant des apostiches. Daniel, l'homme des désirs, et on pourrait traduire l'homme qui brûlait de désir pour Dieu, t'a vu, Seigneur, tel un rocher qu'aucune main n'a taillé, et il proclama que tu es l'enfant conçu sans semence, le Verbe incarné de la Vierge, le Dieu sans changement et le Sauveur de nos âmes. Ou encore, au Théotokion de la 6e ode du canon, voici que la Vierge conçoit dans ses entrailles le Christ Dieu par le rayonnement de l'Esprit. Le glorieux Daniel en a vu la préfiguration. Les deux dimanches qui précèdent la Nativité, celui des ancêtres et celui des pères, sont des moments privilégiés pour évoquer l'incarnation du Fils de Dieu. Le dimanche des ancêtres commémore Adam, Noé, Abraham et les autres patriarches, le roi David, Daniel et les adolescents, qui étaient jetés dans la fournaise ardente, ainsi que des prophètes et des justes de l'Ancienne Alliance. Remarquons que nous avons ici le même phénomène qu'au cours du Grand Carême. De même que les fêtes de Saint Jean Climac et de Marie l'Égyptienne au Grand Carême sont reportées aux 2 derniers dimanches du Carême, ici la fête de Daniel et des adolescents, célébrée à une date fixe, comme nous l'avons vu, est en même temps reportée au dimanche des ancêtres. C'est une façon de rendre ces jours plus festifs dans la mesure où le jeûne se trouve allégé le dimanche. Le tropère de la fête proclame : Par la foi, tu as, ô Christ Dieu, justifié les ancêtres, car par eux tu avais fait alliance avec l'Église des nations. Les saints sont loués dans ta gloire, car de leur semence est né un fruit très glorieux, celle qui t'a enfanté sans semence, par leur prière aie pitié de nous.
Le dimanche des Pères, c'est-à-dire le dimanche qui précède tout juste le dernier dimanche qui précède la Nativité, ou que l'on appelle aussi dimanche de la généalogie, sont commémorés non seulement les ancêtres de Jésus dans la lignée de David, mais également ses ancêtres dans l'Esprit Saint, ceux qui ont annoncé sa venue, les patriarches et les prophètes. Dans un sens, c'est le redoublement du dimanche précédent. Mais après avoir énuméré le nombre de ces justes dans les offices du soir et du matin, on trouve à la liturgie eucharistique le récit de la généalogie du Seigneur dans l'Évangile selon saint Matthieu. Le père Georges Tchistiakov remarque qu'il s'agit d'une généalogie non pas de Marie, mais de Joseph, et de plus, elle est conventionnelle. Son but, plus que théologique, excusez-moi. Son but est plus théologique qu'historique, pour marquer un commencement à l'image du premier verset de la Genèse ou de celui de l'Évangile selon saint Jean. Après cette énumération de personnages bibliques, l'Évangile proclame l'accomplissement de leur annonce. Et donc la lecture de l'Évangile se poursuit. Ainsi advint la naissance de Jésus-Christ. En ce jour, nous chantons. Réjouissez-vous, vénérable prophète, vous qui avez établi fermement la loi du Seigneur. Vous êtes apparus comme des colonnes invincibles et inébranlables de la foi. Car par votre intercession est advenue la nouvelle alliance du Christ. Aussi, parvenus aux cieux, priez-le de donner la paix au monde et de sauver nos âmes. Le dimanche de la généalogie comporte une particularité intéressante. Ah, un petit verre d'eau. Non, j'ai bu, merci. Voilà, il y a de nouveau quelqu'un qui parle. Le dimanche de la généalogie comporte une particularité intéressante lorsqu'il se trouve en occurrence avec la veille de la nativité, que l'on appelle aussi en langage technique la paramonie, la veille, le 24 décembre donc. Dans ce cas, le premier canon des matines n'est pas celui du dimanche du ton occurrent qui célèbre la résurrection. C'est un texte particulier qui, lui aussi, est résurrectionnel, mais dont les Irmis reprennent ceux du grand samedi. Voici l'Irmos bien connu de la 9e ode. Ne pleure pas, ô mère, en voyant dans un tombeau le fils que sans semence tu as conçu dans ton sein. Car je me relèverai et je serai glorifié, et en tant que Dieu, j'exalterai sans cesse dans la gloire ceux qui te magnifient avec foi et amour. Le rapprochement entre ce temps qui précède la Nativité et celui qui précède Pâques n'en est que plus évident. Le dimanche de la généalogie est une célébration qui nous invite à nous préparer davantage à accueillir le Christ. D'ailleurs, liturgiquement, selon les occurrences, ce dimanche peut entrer dans la période des 5 jours de l'avant-fête. Et au vêpres, nous chantons « Ô grotte, pare-toi, car celle qui porte le Christ dans son sein s'avance. Et toi, crèche, accueille celui qui par sa parole a délivré les hommes de la déraison. Bergers qui veillez dans les champs, soyez les témoins du miracle prodigieux. Et vous, mages de Perse, apportez au roi l'or, l'encens et la myrrhe. Car le Seigneur est apparu venant de la Vierge, sa mère, qui s'est inclinée devant lui comme une servante et l'a adoré en disant, tout en le tenant dans ses bras, « Comment es-tu venu en moi?
comment es-tu sorti de moi, mon libérateur et mon Dieu? Il est curieux de remarquer que dans le texte grec, les bergers veillent dans leurs champs, expression que nous retrouverons à plusieurs reprises dans l'office de la Nativité. Alors que chez les Russes, ces mêmes bergers jouent du flutio. Serait-ce une influence de l'Occident? Je passe maintenant aux 5 jours d'avant-fête. Bien qu'il ne soit pas possible, dans le cadre d'un bref exposé, d'entrer dans tous les détails de la liturgie de l'avant-fête, on peut constater qu'au fur et à mesure que l'on s'approche du jour de la Nativité, la similitude des célébrations avec celles qui précèdent Pâques se fait de plus en plus évidente. Au matin du 20 décembre, premier jour de l'avant-fête, l'Église chante. Nous commençons aujourd'hui à fêter à l'avance la nativité du Christ qui, dans sa grande compassion, est né de la chair de la Vierge Marie dans une crèche à Bethléem. C'est le premier tropaire de la première ode du canon des matines. On peut dire que pour nous, l'étoile se rapproche de la crèche. Et le tropaire de l'avant-fête nous dit « Prépare-toi, Bethléem, car l'Éden s'est ouvert à toi. à tous, Pare-toi, Ephrata. À tous, pardon. Pare-toi, Ephrata, car dans la grotte l'arbre de vie a fleuri de la Vierge. Son sein est devenu le paradis dans lequel est planté un jardin divin. Si nous mangeons de son fruit, nous vivrons. Nous ne mourrons pas comme Adam. Le Christ naît pour relever son image autrefois déchue. » Les textes de l'Office nous apprennent que l'enfant qui va naître est le Fils de Dieu, parfait dans sa divinité comme dans son humanité, et qu'il vient naître d'une Vierge par l'action conjointe de l'Esprit Saint. Le 21 décembre, en même temps que la Nativité, est invoquée la Passion. Les mages de Perse viennent à Bethléem, guidés par l'étoile, apporter des dons au Christ, et je cite, « Dieu est roi qui s'incarne et accepte volontairement la mort ». Dans ces jours d'avant-fête, on trouve une particularité qui rapproche encore plus ces deux offices de la période prépascale. Il s'agit de canons qui paraphrasent ceux de la Grande Semaine et qui sont venus s'ajouter au canon plus ancien de Joseph l'hymnographe. Je pense que c'est 8e siècle, je crois. Quelques-uns de ces canons ont la particularité d'être à 3 ou même 2 odes, à l'image de ceux qui sont chantés aux matines des grands lundis, mardis et mercredis. Le 22 décembre, le canon des complis dans l'usage russe, mais qui est le canon des matines dans l'usage grec, est à 9 odes. Il comporte comme acrostiche l'indication, je cite, « Je chante le long chant du grand jeudi ». Nous sommes le 22 décembre. Nous sommes à 3 jours de la fête, comme le grand jeudi est à 3 jours de Pâques. Rappelons que le grand jeudi est le jour où l'Église commémore la Sainte Seine, la première Eucharistie. Or, les strophes du canon du 22 décembre, dans les strophes du canon du 22 décembre, cet événement est évoqué. Conduisant mystérieusement les mages, la sagesse de Dieu appelle les prémices des sages des nations, jadis sans raison, pour les nourrir mystiquement. La table mystique est couchée dans la crèche. Vers elle se hâtent avec des dons les voyageurs précédés par l'éclat de l'étoile.
Dans le canon du Grand Jeudi, c'est à plusieurs reprises que le titre de sagesse de Dieu est attribué au Christ. Il en est de même dans la strophe citée. C'est lui qui invite tous ceux qui viennent l'adorer au banquet eucharistique. La table mystique, c'est le repas, mais, excusez-moi, c'est le repas qu'il nous offre. Plus encore, c'est le Seigneur lui-même. Il est à la fois table et repas. Il se donne en nourriture, comme l'exprime le chant de la grande entrée de la liturgie du Grand Samedi. Sa mission est clairement définie. Il vient s'incarner pour nous nourrir, de sa parole d'abord, puis, dès avant sa passion, de son corps et de son sang. Et aujourd'hui, les hommes l'accueillent avec des dons. Ici, il ne s'agit pas d'enfants d'Israël, mais des mages, des païens, dont la présence préfigure la mission universelle du Sauveur, venu sauver tous les hommes. Nous retrouvons ce même thème dans l'Irmos de la troisième ode, calqué sur celui du Grand Jeudi et adapté pour la circonstance. Seigneur de toutes choses et Dieu créateur, toi l'impassible, tu t'es appauvri et tu t'es uni à la création. Porté dans la chair comme un enfant, tu es adoré, couché dans une pauvre crèche et tu clames « Mangez mon corps et vous serez affermis par la foi ». Oui, j'ai mis en italique, ce que j'ai malheureusement pas fait pour d'autres textes, la partie justement qui est proprement, qui se rapporte à la nativité. Sinon, c'est toi la Pâque de ceux qui, etc. De nouveau, le but de l'incarnation est nettement précisé. Si le Fils de Dieu vient dans le monde comme un petit enfant, c'est pour le sauver. C'est aussi pour nous donner l'exemple de l'humilité la plus parfaite, car ce n'est pas dans un palais ni un hôtel qu'il vient naître, mais dans une pauvre crèche. Les Irmis du canon du 23 décembre ont pour modèle ceux du Grand Samedi. Le deuxième tropère de la 9e ode invite les âmes des justes qui sont sous terre à se réjouir, ce qui évoque la mise au tombeau et la descente aux enfers. Je cite, « Car leur délivrance, c'est-à-dire le Christ, est apparu pour naître à Bethléem. » Enfin, la strophe de gloire annonce un autre événement majeur qui fera suite à la nativité. Dieu apparaît, je cite, Dieu apparaît dans la chair, lui qui, en tant qu'homme, veut se laver dans les flots du Jourdain. Vous voyez, toujours ce système d'anticipation et de préparation qui est propre à toute la liturgie, bien sûr. Le dernier jour de l'avant-fête, le 24 décembre, est celui de la paramonie. Il comporte, comme le vendredi saint, une lecture de grandes heures. Le tropère, plusieurs fois répété, nous relate l'arrivée de Marie et de Joseph à Bethléem. Jadis, avec le vieillard Joseph, de la lignée de David, Marie se fit recenser à Bethléem alors qu'elle portait dans son sein l'enfant conçu sans semence. Or, le temps de l'enfantement était advenu, et l'hôtellerie n'ayant plus de place, la grotte devint pour la reine un palais resplendissant. Le Christ naît pour relever son image autrefois déchue. Nous trouvons ce jour-là un canon complet dont l'acrostiche est « Aujourd'hui, je chante le grand samedi ». Les Irmis sont fortement inspirés de ceux du canon de ce jour,
le jour du grand samedi. L'adaptation au thème de la nativité de l'Irmos de la 6e ode est particulièrement éclairante. Dans le monstre marin, Jonas fut englouti, mais non retenu, figurant ta naissance et ton apparition dans la chair. Il sortit de la bête comme d'une chambre nuptiale et dit, celui qui naît maintenant dans la chair désire entrer dans la tombe et la mort afin de ressusciter le 3e jour. Vous voyez, il y a une référence directe à la résurrection, mais à la place de figurant ta naissance et ton apparition, dans le canon du Grand Samedi, c'est figurant ta passion et ta mise au tombeau, etc. Nous trouvons ainsi l'articulation entre la nativité du Seigneur et sa passion. Sachant que Jésus lui-même évoque le séjour de Jonas dans le monstre marin comme étant un signe de son ensevelissement. Et dans l'Irmos de la 9e ode, le Christ s'adresse à sa mère et lui annonce « Ne t'étonne pas maintenant, ô mère, en voyant tel un enfant, celui que le Père engendra avant l'étoile du matin, car je suis venu visiblement pour relever et glorifier avec moi la nature humaine déchue qui te magnifie avec foi et amour. » Vous voyez, Catherine a mis en correspondance avec l'ode du Grand Samedi dont nous avons parlé tout à l'heure. Cet Irmos a aussi pour modèle, donc celui, oui, voilà, de la 9e ode du Grand Samedi, à l'adresse « Ne pleure pas, ô mère » fait écho « Ne t'étonne pas maintenant, ô mère ». Et la mission du Seigneur, de même que celle de l'homme, sont clairement annoncées dès l'approche de la Nativité. Celle de Jésus est de relever et glorifier la nature humaine, celle des hommes est de magnifier la Mère de Dieu et bien sûr, à travers elle, toute l'œuvre divine du salut. Terminons par cette strophe qui nous convie à la fête elle-même. Là, de nouveau, nous trouvons le rapprochement entre la nativité et la résurrection. Les deux grandes fêtes dans lesquelles est résumé tout le dessein du salut. Viens, Bethléem, prépare ce qui convient pour l'enfantement. Viens, Joseph, t'inscrire avec Marie. Crèche très pure, l'ange qui portait Dieu, en vous est emmaillotée la vie, le Christ notre Dieu, qui déchirera nos bandelettes mortuaires, conduisant les hommes à l'incorruption. Alors, il faut bien entendre ce vient. Il est adressé à Marie et à Joseph, mais bien évidemment, c'est aussi une invitation qui nous est destinée. Viens fêter la naissance du Christ.